Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti saboh pertanyaan tentang tapeugah Allah Taala hana meuteumpat. Tapi tanyoe taseuôt Allah Taala bak jihad nyang tinggi. Nyan tinggi nyan peue taseubut apa? Taseubut lam até geutanyoe bahwa ka meuteumpat langét. Apa nyang ka lam até nyan tu? Nyan ya. Sudah, sudah. Dan peugah Allah Taala hana teumpat, lam Quran geuriak. Nyang ka tapeugah beutôi hana teumpat. أأمنتم من في السماء وهو الله في السماوات وفي الأرض. Beutôi. Na ka jamin Tuhan nyang na di langét hana beutôi bala nyang ka maté. الرحمن على العرش استوى, Tuhan lipat di luar arah. Semua kalimat itu menunjukkan Allah Taala na teumpat. Itu nyang wajéb tayakini Allah jeuet na. Bagaimana peugah antara tulisan dengan kira-kira dengan keyakinan? Coba. Kalam Allah dua macam. Saboh macam hubungan kalam nafsi. Saboh macam itu kalam lafzi. Pengertian kalam nafsi nyang lagèe nyang meuteumé lam kitab, nyang geukheun kalam sifatun qadimatun qaimatun bidzatihi, laisa bisautin wala harfin. Nyang na kadang-kadang nyang meuteumé lam kitab, Allah na tutoe, hana huruf, hana suara. Maka nyan kalam Allah Taala Quran. Dan itu kan. Nyan Quran kalam Allah, tapi ka huruf. Meunyoe dapeukan, boleh ikut. Maka teubagi di dalam kitab kalam dua, kalam nafsi, kalam lafzi. Kalam nafsi, kalam nyang na bak zat Allah hana leukah. Cak, mana? Keureung nyang na bak japri, kon keureung nyang na malam kuah. Kalam nafsi Allah Taala na tutoe, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Juga dalam Quran. Kemudian Allah na tutoe juga, wa na tutoe, wa huwallahu allazi fis samawati wa fil ard. Kalam nafsi. Pajan kalam nafsi? Allah na kalam. Kalam na kalam. Tuhan na, tutoe na. Meunyoe hana tutoe, ureueng ban ka geutanyoe Allah, kon Tuhan na. Allah na, tutoe na. Langét ka na. Ka na. Arah ka na. Hana. Ya kan? Ada yang tutoe lé Tuhan dengan kalam nafsi, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy, nyang teuh arah. Nyang teuh arah. Siboh hana. Arah nyan, kalau na, dan arah. Kemudian kalau na arah, ya kan? Peue makna arah? Nyang jawab tanya siboh makna peue arah. Summastawa 'alal 'arsy, ka na kalam nyan, kalam nafsi ka na, nyan teuh summastawa, nyan teuh istiwa 'alal 'arsy. Hana teurimong. Ada kalam nafsi nyan, ada Allah Taala nuzul Al-Quran, ka meuhafal miyueb. Nyoe ka jeuet kalam lafzi na. Undang-undang tafsir, makna kalam lafzi hana jeuet muphom ngon makna kalam nafsi. Meunyoe wajéb kira-kira Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istiwa hana muphom makna kon langét, uroe nyoe maknanya jeuet. Kiban dua makna teuma? Ha, kiban makna tu kira-kira. Arah hana jameun ka na meupeugah dalam. Allah hana. Cuma jinoe dua makna arah, arah nyang ka neupeugah dudoe. Sama dengan taboh makna jinoe muphom ngon makna kalam nafsi. Undang-undang tafsir menjadi muphom makna kalam lafzi dengan makna kalam. Jadi bagi jih, lagèe jameun hana teumpat, uroe nyoe pih. Nah, inilah yang dinukilkan oleh Imam Ali, Imam Ali karramallahu wajhah, dipeugah lé Sayyidina Ali, "Kanallahu wa la syai'a ma'ah." Allah ada, tidak ada kaitan di mana, bagaimana, dan kapan. Allah na, la syai'a ma'ah. Hana pat, hana pajan, hana kiban. Pajan nyan, kalau bukan aku. Wa huwal ana ala ma ilaihi kana. Jinoe nyang ka na Teungku Bakri, jinoe. Yôh phôn hana teumpat, uroe nyoe hana teumpat. Baroe jih hana model, uroe nyoe hana model. Baroe jih hana zaman, uroe nyoe hana zaman. Ya. Na muphom? Na muphom lé, ya? Ya, na, kon ka na muphom, yôh dah. Muphom yôh dah. Ipat moto na teumanyong apa? Dumna glah wajéb geutanyoe meurunoe ileumèe tauhid. Asai ka hana mita Allah Taala ka glah. Paleng éh, Allah na, na. Alam na, na. Alam na zameun, pajan na, na. Tuhan bèk na zameun. Alam na teumpat, na. Di mana? Allah bèk na teumpat. Alam na potongan, na. Allah bèk na potongan. Tiba, na potongan lé. Saboh barang nyang hana potongan, saboh barang nyang hana teumpat, saboh barang nyang hana watèe, adak tatanyong kiban barang nyan, meunyoe teunoe peugah, beutôi salah? Tuhan na teumpat, ka na teumpat, na teumpat. Tatanyong teumpat Tuhan di puléh, beutôi nyoe peue salah? Zat nyang hana teumpat, nyan di teumpat sidroe, beutôi salah? Nyang beutôi, pat Tuhan hana teumpat. Kon pat Tuhan hana teumpat. Pat Tuhan hana teumpat. Kiban Tuhan hana model. Peue jih hana neudoa kamoe tuntun seuma, sabab zat hana model. Hana model Tuhan. Nyoe ka jak, maknanya kamoe tuntun dalam sijil. Dan ka jak sijil nyan, na kiban hana doa, tenang kan tu. Tapi meunyoe droe neupeugah deungon ka asli, nyan baru beutôi kan? Allah hana potongan, hana teumpat, hana zameun, hana sapeue. Gobnyan geupeujan sidroe, geuteumpat, geupeukré. Sulet. Jadi, contoh sulet bukan Tuhan langèt itu, bukan batin. Maka kena ilmu kitab, ilmu tauhid, bukan. Untuk. Ini yang laki itu. Nah. Nah, apa? Ni. Lanjut. Yang kalon-kalon deh. Oh, ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nah, pertanyaan aku masalah sifat yang wajib Allah Taala. Gimana? Sifat yang wajib Allah Taala apa belum? Dalam bab sifat nafsiyah, qalbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Hukum daripada nafsiyah, saboh sifat yang hidup bak zat dengan zat. Sedangkan hukum daripada qalbiyah, saboh sifat yang ditunafi ataupun ditulak, macam perkara yang hana layak Allah Taala. Ya. Sedangkan hukum daripada sifat ma'ani, setiap sifat yang bertempat bak zat yang maujud, itu wajib hukum bak zat oleh sifat ma'nawiyah. Jadi, pertanyaan jih Abu, kiban hukum daripada sifat ma'ani? Ya. Yang kedua, apa beda Abu wujud bidzat dengan wujud bil ijad? Sifat ma'ani ngon sifat ma'nawiyah lagèe moto plueng ngon plueng moto. Nyang jeuet pun laén. Moto plueng, plueng, plueng moto nyan. Oh, pusat moto nyan dah, dah, dah. Moto nyang jeuet tinggi tajam, tajam tinggi. Tajam, tajam. Moto nyang jeuet. Tinggi tajam nyang jeuet. Nan dia dah hana tajam kat tinggi nyan. Meunyo hana tajam, nyan hana tinggi tajam kan. Nyang jeuet ka qadirun, kudrah. Hana deuh, maka geukheun di antara kudrah ngon beutôi teulazem. Kaunuhu kan, até ka troh kudrah. Nyan dalam Quran kon na. Na, wa huwa ala kulli syai'in kudrah na. Hana. Wa huwa ala kulli syai'in an ilmi hana. Ala kulli syai'in alim. Nyan kan hana ada ilmu, kan hana dalam Quran tu, hana kudratu, kan hana dalam Quran tu. Até ka geupeugah qadirun na tiada dalam Quran. Meunyoe hana kudrah, hana mungken jeuet keu qadirun nyoe. Meunyoe ka taeu moto plueng ka lheueh na, tapeugah hana plueng moto nyoe. Hana mungken nyoe, hana plueng ka ada. Itu ada ma'ani dengan ma'nawiyah. Nah, adapun saboh teuk pulang, sifat qalbi. Beda wujud bidzat dengan wujud bidzat ngon wujud bil ijad. Wujud bidzat na karena hana-hana. Wujud bil ijad na karena ka gadôh hana. Ka kongkong? Kalau pakon Tuhan carông? Hana bangai. Pakon geutanyoe carông? Dari bangai. Pakon geutanyoe na? Karena kainah hana. Pakon Allah na? Karena hana-hana. Ya. Pakon na? Karena kainah hana. Kainah keudroe. Até troh na, até troh hana keudroe beda ngon gob. Hana. Sabab padub teuga na, hana padub teuga. Meunyoe meunan, ka jiplueng hana. Nyan kon karena ka memang itulak lé na. Na penyebab laén. Meunyoe na penyebab laén, sama dengan pakon gadôh hana, na ureuëng peugadôh hana. Gadôh keudroe? Nah, bak geutanyoe na hana. Lahé 90, 89 hana. Kaya keu 90, sama dengan 89 hana kaya. Meunyoe meunan, tukang pinah gasien deungon troh kaya, kon droe kaya itulak gasien. Pakri cit na tukang tulak watée gasien nyan, barô troh kaya. Meunyoe meunan, bak geutanyoe nyoe troh na deungon adalah payah peugadôh hana. Nyang geutanyoe soe tukang peugadôh hana nyang troh na? Soe tukang peugadôh hana nyang troh na? Hana kaya. Tukang peugadôh hana kaya nyang troh kaya soe? Tukang peugadôh hana carông nyang troh carông soe? Tukang peugadôh gohlom na ureuëng nyang na ureuëng soe? Singkat kata, nyang peugadôh hana nyang troh na soe? Hana peue salah, peue salah, ya. Meunyoe hana salah, hana teugoe nyang. Tahu. Nyang peugadôh hana, nyang troh na. Meunyoe ureuëng peugadôh barang nyan pih bak nyan na hana, artinya geupeugadôh nyang troh na, kiban gadôh. Sidroe ureuëng bak nyan na bangai. Keuneuk peugadôh bangai bak ureuëng laén, kiban gadôh bangai. Pakon nyan gadôh bangai? Dak mah, tak baik gadôh bangai bak gob, hai duek. Hai duek bangai beutôi. Nyoe. Tapi nyoe hana bukan beutôi. Dan peurunoe saboh ileumèe, ileumèe peugaséh. Buat saya damai nyan isi dot ureuëng. Até ada makan nyoe halago di peuteh. Peuteh. Dan di peuteh, ka halago baru nyan, kan? Nyan tanda jikau nak ko. Meunyoe nan soe na ék peugadôh hana. Saboh zat nyang bak awaknyan bèk na sifeuet hana. Ya. Bak soe nyang hana sifeuet hana? Ya. Aduh. Jadi, jeuet soe pun na barang kalau na Allah, uji nyan hari. Ada ureueng laén pakon, na kalau lagèe pakon na ni karena na ayah. Tapi nyan kan roh nyan tukang bina. Bak roh nyan di kau bina. Kon zikin tukang koh, ngon zikin deuh cukôp. Allah jeuet putôh, deuh jeuet putôh ngon zikin. Meunyoe meunan, nyoe galak teukoh, bèk tapeudeh Tuhan koh, cok zikin. Kan koh, kan? Meunyoe meunan, makna jipot dah niko. Geukheun teuk wujud bidzat geutanyoe. Wujud mukayat. Wujud bidzat Allah. Peue makna wujud bidzat? Wujud bidzat adalah wujud karena hana ada. Wujud bil ijad karena wujud karena ka gadôh. Soe tukang peugadôh Adam? Saboh zat nyang bak zat nyan bèk na Adam. Bak soe nyang hana Adam? Bak Allah. Maka nyang peugadôh hana Allah. Pakon meujeuet droeneuh nyan? Karena bak droeneuh nyan hana sifeuet hana. Akai, akai, akai. Ilmu nyang kana. Akai, akai, akai. Beuna? Nyan kami laén aku, nyan kami peurayaan teuka. Ataupun dari kamu kabri? Ah, kabri. Nyan kiban nyang keu wujud azali nyan. Wujud azali itulah wujud zati. Wujud bidzat itu wujud azali. Artinya wujud kon bil ijad. Na Tuhan kon na nyang payah guna. Pakon cit na, na karena hana sifeuet hana. Na geutanyoe payah guna, artinya payah peugadôh sifeuet hana. Soe tukang peugadôh hana? Peugadôh hana soe? Allah. Ngon peue deuh gadôh hana? Nyan syariat itu. Peugadôh hana Allah. Deuh gadôh hana ngon peue? Nampung. Geutanyoe gasien, leubeh kaya lé Tuhan. Peugadôh gasien soe? Allah. Artinya barô jeuet, barô troh kaya. Ngon peue deuh jeuet kaya? Ngon taék, ngon tameukat, Ngon teujak utang atau ngon teujak baju? Ngon peue deuh jeuet, peue nyang deuh jeuet ngon peue? Meunyoe deuh jeuet kaya jih ngon cucur, teuma nyan na peudeh kaya cucur. Kon na peudeh kaya, na peudeh Tuhan jauh. Meunyoe deuh kaya ngon nikmat meugawa, nyan na peudeh kaya meugawa. Deuh carông, ngon peue deuh carông? Deuh carông Allah, ngon peue deuh carông? Kan ngon peue deuh jeuet? Kan ngon peue jeuet, kan nyan peue? Ngon peue deuh jeuet carông? Nyan dia mulai carông, ngon peue jeuet. Balek. Nyang peubeutôi Allah Taala. Nyang peubeutôi Allah Taala. Tapi deuh jeuet putôh, deuh jeuet putôh ngon peue? Ngon Tuhan, peue ngon zikir, peue ngon peue? Ngon zikir deuh, dia dah jadi dekat. Mita zikir, Allah peubeutôi. Meunyoe teuneuk mita apui, bèk zikir nyang putôh apa Allah Taala nyan. Kemudian ngon peue deuh jeuet putôh ngon peue? Broh ka meutamon, apui ka na, peue dah peugah nyang putôh? Tak ada, iya pun raja. Apui raja pun bukan ada pun deuh jeuet putôh ngon apui nyoe syariat. Meunyoe nan deuh putôh ngon apui, deuh jeuet putôh ngon zikir, até keunong takue kaméng, até keunong takue gob, takue kopi. Soe salah? Ureueng peujeuet atawa ngon peue deuh jeuet? Tadi meupeue that nyan. Tacok tangieng gob di tanyoe takue. Nyan soe peujeuet gata? Peujeuet gata soe? Allah. Bak soe, bak jaroe soe peujeuet gata? Bak jaroe ureueng, bak jaroe Tuhan? Nanti dah beusi Tuhan pun ureueng. Ureueng itu kana bak jaroe jih dia. Bèk jeuet pakat bagi contoh di Tuhan nyang iradah tu pasti di Tuhan. Dengan pri, betul lah tu. Dia paham yang paling berat tu dia lah. Huköm di Tuhan kan jeuet. Ngon huköm di Tuhan patah huköm di jeuet. Kan jeuet tu. Nyang jeuet na huköm na. Tasie kaméng maté udép. Lé tasie maté udép. Soe cok nyawa? Maté keudroe soe cok nyawa? Pat keunan huköm. Bak maté kaméng, bak kaméng maté. Kan bak maté kaméng keunan huköm. Innama harrama alaikumul maitata. Kan bak maté kaméng, bak kaméng maté keunan. Berarti kan bak maté keunan huköm, bak patah jeuet lam maté. Meunyoe jeuet maté nyan kon nyang teusiek, maka maté, maka hareuem. Meunyoe jeuet keudroe nyawa nyan jeuet lam maté, maka jeuet pajoh. Nyan pun na huköm. Nyoe paham. Berdasar tentang Mu'tazilah dengan Ahlussunnah. Nah, terus. Nah, lah. Bacut lalu tanya, na perbedaan azali ngon Lauh Mahfuz? Ya. Nah, Quran, "Yamhullahu ma yasha wa yusabbit wa indahu ummul kitab." "Yamhullahu ma yasha wa yusabbitu ma yasha wa indahu ummul kitab." Lauh Mahfuz tadi. Ka, Lauh Mahfuz tadi baru. Kan jadi tadi Lauh Mahfuz. Makhluk ni. Baru syurga, neraka, Lauh Mahfuz, kalam, kursi kan baru tu nama. Kemudian Lauh Mahfuz itu meutuléh, meukayém ini, droe keuh seunang meunyoe ka tem tuléh. Droe keuh kira-kira rayeuk meunyoe ka tem pulang. Droe keuh panyang umu meunyoe ka tem seudeukah. Dalam ilmu Allah na kayém. Nyan ata dalam Lauh Mahfuz jeuet tuli di Tuhan. Yamhullahu ma yasha wa yusabbit ma yasha. Dah nyang tuli, nyang kira-kira ata Lauh Mahfuz kadang-kadang beda. Droe keuh panyang umu meunyoe ka tem seudeukah. Allah neuteupeue tanyoe panyang umu tamat siuroe atawa thon. Bak thon, neuiradah harôh seudeukah. Lam dunia Tuhan, jih meutamah umu kon teuma 61. Maka sama dengan Allah Taala harôh neuiradah seudeukah. Nyang berlaku buet lah, barang dalam Lauh Mahfuz atau dalam ilmu Allah. Bisa jadi satu saat menyatu ilmu Allah dengan Lauh Mahfuz meunan. Bisa jadi kan? Nyang hana ubah-ubah. Nyang kheun wa indahu ummul kitab, itulah ilmu azali. Lam ilmu Allah. Lauh Mahfuz itu catatan. Kan boleh nak kita. Soe nyang seudeukah, tambah umu. Nyoe dah dia boleh habis-habis, kan seudeukah habis, seudeukah habis. Bagaimana lagu? Nyoe dah demi Allah, hana rupanya, kita hana rupanya seudeukah. Bah, lakée seudeukah, hana pai mata nyan. Meunyoe iradah Allah hana jicok umu, cit hana rôh lam seudeukah. Meunyoe Allah Taala lam Tuhan jih kon umu panyang, jih panyang umu, cit rôh lam seudeukah. Jicok umu nyoe bak tsunami beuna Aceh baroesa. Atau tajak aneuk hana idéh citra hana bakal manjat jam biasa. Hana pai jih lôn deungoe umu, bah tajak bah keunan. Nyan tanda jicok umu idéh. Bukan iradah beurangkat, péng han dan kuota na lupakan. Ataupun balek, hana jicok umu di Tuhan idéh bakri. Alah, bana tahu mak kena hukum, bah gua kena hukum yang itu. Tinggal kamu ikut kena. Kena roh nyan nyang peugah di Tuhan. Tapi, apa? Bak masalah seumayang, huköm seumayang bak jarak, aqwalun wa a'malun, hasanatun ila akhirih, rakaatun hasanah. Nyan bak nyan Abu hana leupah daripada syariat, hakikat dan tarekat. Inan Abu lôn jelaskan beutôi nyang teuh syariat, nyang teuh hakikat dan tarekat. Dan itu nak beri pertanyaan. Bahan dua orang beri tanya dengan hukum jawab, dia kata hukum dan hukum tanya bila. Ha. Kita nyoe na beu, na seumayang syariat. Na seumayang hakikat, na seumayang tarekat. Bahkan nyang ka masyhur, nyoe seumayang luar biasa, seumayang syariat, seumayang Nabi nyan. Seumayang hakikat, kamoe ici-ci keu lé nyan tu. Nyoe Teungku beuheuet. Beuheuet apa nyoe? Syariat, tarekat, hakikat bukan zati. Tapi syariat, tarekat dan hakikat itu yang dibalik. Dia kalau dah jawab, tak hukum dalam dua belah. Jih jeuet keu syariat nyang dibari, meumandang keu jih jeuet keu syariat. Dah seutau nyan. Sidroe ureuëng kareuna geutanyoe nyang kana aneuk, kana aneuk. Sidroe ureuëng kan jih gohlom na aneuk. Geutanyoe nyang gohlom na aneuk, watée neujak barangkaho peue geutanyoe? Sipo. Geutanyoe gohlom na aneuk, watée neujak barangkaho, geutanyoe sipo. Sipo aneuk. Tak. Ada jeuet saweue aneuk, dia saweue aneuk bak dayah, dia bak sikula, dia sipo. Oh, ayah. Nyoe, nyang droe bu, geutanyoe ayah aneuk. Geutanyoe nyang jak nyan, ayah aneuk. Ayah. Pane ayah kana aneuk, padahai gohlom na aneuk, geutanyoe cit aneuk. Nyoe ikut dia juari. Zat ayah asli, aneuk asli, nek asli. Nyoe dia juari. Meunyoe nek asli, bak geupeugah di Tuhan, di nek asli. Mana bukan kana aneuk. Nyan syariat, tarekat, hakikat itu nyang dibari. Kon syariat, tarekat, hakikat itu zati. Nyang ureuëng nyoe seumayang syariat juga. Singoh seumayang hakikat juga. Susah seumayang tarekat juga. Hana peue mita hana. Hana peue mita hana. Tetapi puji, kuasa nyang ka dikheun lé Teungku bunoe, was-salatu istilahiyatan aqwalun wa af'alun. Kan dulu kan. Nyan kan nyang keu seumayang. Yaitu, dan itu seumayang. Was-salatu lughatan, yaitu aqwalun wa af'alun, saboh buet nyang na rukun qauli, nyang na rukun fi'li, diawali dengan takbir, disudahi dengan salim, bisyara'i makhsusah, untuk orang madam kedah suci badan, kan? Meunyoe nan rukun hebat nyan syariat. Cara atoe bahwa jikuni dudoe saleuem nyan tarekat. Meusapat syariat ngon tarekat jeuet hakikat. Nah. Ini dulu mau bayang hakikat, kira, ki bayang dulu, dulu. Benar salah, Bu. Nyan bayang dia beutôi, baik beutôi kan, Bu. Kalau bayang, hakikat. Bak kitab Miftahul Jannah na tuléh lagi. Syariat, keunan bayang dua, bayang syariat, bayang hakikat. Bayang hakikat tidak nanti. Ada dalam bayang, ada kerja, ya, Pak Luku. Hanya ubah. Nyan bèk teupeungaruh ngon kon. Puji syariat, tarekat, hakikat. Jeuet bak hakikat, baru geukheun geutanyoe ka seumayang, nah, hana geutanyoe teuléh, beukul lhèe blah, beusapa. Cara bahwa jikeubi dudoe saleuem dan beuna syarat jih beuna. Nyan hana geutanyoe teuléh, peue jih hana seumayang. Tapi bèk na syarikat, bèk na syariat, bèk na tarekat, bèk na hakikat. Meuteumé, meuteumé. Sekarang, nyang LUDP seuusia lôn tuan, lôn punyai diri bujang tuan, dan lôn tuan, antara 17 Agustus, pai peugah perayaan uroe 17. Nyang penting dia tuha, pai peugah. Tok di lapangan. Hana apa laén. Lapangan bola kaki, di kecamatan nyoe, inoe, kecamatan nyoe. Jinoe pai peugah upacara 17. Angkatan darat, darat. Angkatan laut, laut. Angkatan udara, awai, na meunan pun. Ya. Nyan tugas pengibaran bendera itu tujuan. Meunyoe nan, meunyoe bak tapeugah bendera nyang penting guna peugah bendera. Bèk na syariat, yo syariat. Meunyoe di adat di udara guna. Keunan bajèe badan, ya. Baju terbang, terbang. Keunan payong. Meunyoe lam laôt, peue guna nyoe? Beuna alat senam, alat senam, alat meulangue berenang. Nyoe syariat. Kiban tarekat. Kiban tarekat. Meunyoe laôt ata bak idong, bak idong. Bak idong. Tabông bak rueng, bak ipèk. Bak idong. Ata bak ujong jaroe, bak ujong gaki, bak idong. Tabalek, tabông bak idong, ata bak idong, bak gaki. Lamun. Cuma geula bendera. Hana baju. Hana syariat. Nyan kan, dia tu misalnya hakikat dan syariat, dia kalau dia agam laôt, baik pun yang muncul. Lam laôt karam, karam yang ni. Nyan ban makna ni, tarekat, syariat, hakikat, nam boleh lagi tak, tapi syariat, tarekat, hakikat yang diberi, bukan zat. Tak. Nyoe ka 50-50. Satu ka bicara ngon teuma nyoe, satu ka saimbang. Jadi, dari segala penyampaian tuan yang salah, bèk ucap. Karena bèk keuneuk tuan minta masalah. Tepat dah nyang hana salah, meunyoe memang na pakat, ucap hana kaji itu. Mudah-mudahan tuan nyang ka sampaikan, kalau tuan yakin akan tuan beutôi itu. Tapi sang-sang tuan meunan nyang na gambaran. Meunyoe pih salah, kon menunjukkan nyang bahwa hanjeuet salah lam tuan. Nyang taharapkan, meunyoe meuteumé keukurangan, diperbaiki, meunyoe meuteumé keubeunaran, meunyoe na, meunyoe kira-kira, idéh dan taikuti, mudah-mudahan pertemuan akan menjadi kira-kira lebih maslahat, dan dengan pertemuan akan terjadi perpecahan. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.